Y awor ta e momento pa haña sa ta ken ta e ganador di e campaña di Culi Cup. Rebecca? Den transcurso di e luna aki, comunidad completo a ser reconoci cu e fiebre di Culi Cup. E campaña aki a marca e inicio di Trend Alert su celebracion di dies aniversario cu un bang. Nos Facebook fanpage a worde yena cu un suma di potretnan fantastico cu den forma creativo Nos fanátikonan tabata post nan p'e ku nan kulikòp i asina purba nan suerte pa gana e sinku kahanan di Heineken, sinku bòternan di Old Par, sinku bòter di Captain Morgan i klaro e sinku kahanan di Pepsi. Na kaminda nos ta tene dos premio adishonal na nos fanátikonan durante kual Rosie i Roskin Boekhout a gana su Pure Relaxation Couples Massage na Indulgence by the Sea i Alexandra Franken a gana un jòg ku Dos kaha di Heineken friu friu djadomingo pasá. Ambos dama ta sigui den wenga konhuntamente ku tur e otro fanátikonan di Trend Alert riba e premio grandi, pero lamentabelmente por tin solamente un ganador e biaha aki. Deseando tur nos fansnan hopi éksito i asina nos ta pasa pa Cindy i Aline ku ta serka nos partnernan di Expandir ku lo saka e resultado den forma elektróniko. Ladies! Thanks Rebecca y aki nan nos ta na oficina di Expandir unda cu nos lo ricibi e resultadonan computarisa. Cindy? Danki Eline. Awor Guido conta mi un tiki con e proceso aki a bay. Sí, Expandir a manage henter e contest pa Trend Alert. Nos ta usando un sistema cu ta un di e ultimo sistema den mercado y e ta un proceso random na unda e E potretnan lo wòrdu saká randomly. Cristiano, go! The winner is Giovanesca Estefania de Palma. E ganador ta Giovanesca Estefania de Palma. Masha pabien Giovanesca Estefania de Palma, bo ta pasa busca bo productonan. Tessa, bo ta spliquele na onda? Pabien! Wel, awor aki ta keda solamente pa bo busca bo premio grandi na Romar Trading, na Schotlandstraat naturalmente. Wel, haci esey mañan mes y cora manda nos bo potret di e fin di siman aki pa mustra nos con bo a celebra. Pero, abo cu no a gana e premio grandi aki, corda cu den Trend Alert tur siman boso tur ta gana algo. Esey ke men un tremendo oferta, e Trend Alert Special. P'e fin di siman aki, djabièrnè y djasabra, Trend Factory tin un special pa abo, e viewer y fan di Trend Alert so. Wèl, loke bo tin ku hasi ora bo yega nan kòrda bisa nan ku bo bin pa e Trend Alert Special i bo ta risibí 15% riba e bunita baranan aki pa kolga kòrtina. Nan ta fantástiko, nan ta bunita i naturalmente nan ta ahustabel segun e midí di bo bentana.